Langsung ya. Langsung memoyan ya. Dia ngelaut. Laut aja. Dekat rumah. Sekali, weh, ampun. Lanjut kali. Mana datang? Lanjut dulu. Sekali. Ah, demam. Tepus dengan wah nanda. Oh, bani daus terus, tepus. Mantap. Dan bejoget, bicara. Woi, antar Amin, antar Amin. Eh. Kenapa? Yang kedai cara.